Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadun mushabihil wal ikhram, ya wal jalila wal ikhram. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ahzanil nabil karim. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi Sayyidina wa maulana Muhammad. Ibadallah wa itaqullah, ya wa tahirin wal mujahidin, amma ba'du. InsyaAllah, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin, dengan segala ridho dan izinnya jugalah kita dapat memperdalam daripada ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Basalam kita dan basalawat kita ndak kapanah kita lupakan. Marilah sama-sama kita memanjatkan kepada junjungan kita dengan mengkalamkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Kepada seluruh dosana ambu para jamaah yang dimuliakan Allah rahimakumullah. InsyaAllah malam kiniku pada hari yang diridhoi oleh Allah, pada kesempatan yang dimuliakan oleh Allah, maka diwajibkanlah kita mengisi waktu yang telah dimuliakan oleh Allah untuk beribadah. Malahlah isi ibadah nak kita bahas, yaitu tentang kudarat Tuhan pada diri yang kabaka jadi sembahyang. InsyaAllah dengan kita berbagi wawasan, berbagi ilmu pengetahuan, nak jalih juga jalan ke ditempuh. InsyaAllah sama-sama kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan pengalaman kajiku menjadi kudarat dalam diri kita. Jamaah yang dirahmati Allah rahimakumullah. Kalau kita bercerita tentang hakikat kepada Tuhan, wajiblah kita mencari kudarat diri kita dulu. Allah jadikan kita dari dua sifat, zahir dan batin. Artinya itu juga sifat bagi Tuhan. Allah fil zahiru wallahi fil batin. Dikatakan oleh Allah bersifat juga Tuhan pada diri. Allah fil awalul wa Allah fil akhirun. Bersifat awal juga Tuhan, bersifat akhir juga Tuhan. Apa juga lah nak disebut bilang nak dihitung. Kalau awal juga akhir adalah kedudukan Tuhan. Maka kita kajilah dulu. Nak yo mabrur juga ibadahku. Nak mustajab juga ilmu tu. Tentu duduk pakaro tiga tungku sajarangan dalam diri. Mana tiga tungku sajarangan dalam diri? Bawarih Adam kepada dirinya. Nur daripada jasad pada kita. Bawarih pulo bekum Muhammad pada zat Allah. Jatuh karohani pada diri kita. Bawaris Tuhan kepada batin. Duduklah nyawa pakaro dalam diri. Kalaulah dikatakan hakikat kudarat Adam dan tagak jo kudarat Muhammad pada rohani, banyaukan batin Tuhan. Itulah nan diri sabana-bana diri.
Diri yang dikatakan samana diriku adalah diri yang dikatakan diri fanafillah. Anan dikatakan jo fanafillah indak baure indak badarah. Manan diri indak baure badarah tadi itulah nurani rohani jo rabbani. Di sekolah mako diagih gala dek gitu dek Tuhan. Ketek bana mau gadang bagala. Sialah nambana mau gala di agamu. Limbago pada agamu. Allahu Akbar namo sabutan diri. Bana mau Allahu Akbar dalam sabutan diri baku darek tentang ibadah bamauji Tuhan pada alam. Allah nan dikatakan baku darek Allahu Akbar. Allah bersifat salbiyah Tuhan pada diri. Hu basifat nafsiyah Tuhan pada nyau. Akbar basifat Tuhan pada zahiyah jobatin ampe balih kudarainya. Sama basar kalam hayat kudarai iradai kudarai ilmu. Kalaulah ampe balih ku di diri yang jo satu nafsiyah ditangkuk de limu salbiyah. Menjadilah udik batang tubuh nan halui. Indak zai indak lunur. Ikulan dikatakan jo diri sabitah. Tagak diri ayan sabitah duduk dalam kondisi nyawa dan tak duduk. Katih babatin magih kudarek kepada Adam turun nyawa ke bawah bagih kudarek kepada Muhammad. Dua balik sifat nan tagak. Apa nan dua balik sifat nan tagak? Babaliak nurani membagi ampe pada jasad. Nur nurullah nur Muhammad nur hak Allah. Baasa kepada ampe zaid pada batang tubuh Muhammad. Di wadi mani manikam. Baasa daripada ampe uji batin Tuhan dari Rabbani tadi. Itulah napas, ampas, nafas, tanupus. Mana dikatakan ampas nafas dengan nufus tadi. Baljikialah kita berpikir dua balik kudarai tadi. Anam pusako Adam pada sifat jasad. Anam pusako Muhammad pada sifat rohani. Basifat alam zahiyah dan batin. Masih hijau hijriyah. Salah telah tagak batu barulah mauji sahadai magihan sifat pada diri. La ilaha illallah basasi kita pada wajah tu wajihiyah sifat Tuhan dan nyata dan bisa kita saksikan. Mana bisa kita saksikan kepada Muhammad Rasulullah. Itulah batang tubuh mim kepala hadado mim parit dal kaki. Kalaulah tubuh je wajah ko basuh dalam satu wujud hidup hayat itulah. Di hati ditampai di sifat ilah pada Tuhan tunggal pada diri. Dan jantung ditampai di batin Tuhan sifat zat. Itulah yang dikatakan pada kalam. Itulah yang dikatakan maujid. Tagak batang tubuh panafillah badiri mahaduk kepada alam bakufillah menuju Tuhan nan billah. Pakaro diri ikut adalah padiri nindak basa kutu kepada Tuhan. Kalaulah tagak diri indak basa kutu jo Tuhan. Ndaklah bolehlah kita membawa surik jo kato nan sapatah. Kalau indaklah bahurek nan basato. Indaklah bakato kita sapatah. Indaklah basurik kita sahuruf. Kauniyah dalam bahasa kudarek Quran. Batin bal carito. Mangko bahasa silah Tuhan kepada kudarek ko tadi. Allah nakadi sasien de Tuhan af'alullah akulah nam bagara dan aku nam menggerakkan. Ikulah kudarek pada af'al. Sifat kudarek jasad. Nam menggari dan hayat. Kalau engkau menggari pada af'alku kata Allah. Berarti hayat laku pada diri engkau. Dari tiga pakaro nan duduk tadi. Pacahlah diri kemanusiaan menuju diri nan insan nan sifat 20 dengan azan nan bakumandang. Zahiyah batin dua-dua dalam kalamnya. Panggilan pertama kepada sifat nurani berupa wujud pada jasad. Panggilan kedua bersifat zat rohani bagi diri. Sementara nan batin Tuhan dalam nyau duduk kaba siap menghantar kita kepada kudarat bilah dalam takbir. Seiring kudarat berjalan insya-Allah.
maka masuklah kita kepada persiapan kedua, iaitu beristiqomah kita. Balah kita kamai kepada Allah berdasarkan surah Taha ampe balik. Innani anallah ma'budu ini la ilaha illallah wa iqimis salatana li zikri. Anang kece Allah, sesungguhnya akulah Tuhan bernama Allah, sambahlah aku. Tidak ada Tuhan selain aku, dan tagakkanlah solat dan ingatlah aku. Kalau mencari tuturan kata daripada firman Allah kepada Muhammad, paralulah uji surat Qudsi yang kemanagaan kebenaran daripada ayat itu tadi. Para jamaah nan dimuliakan Allah rahimakumullah. Kalaulah tagak tubuh panafilah, nurani pada Adam, rohani pada Muhammad, nyatulah batin pada nyawa, insya Allah. Baik komai Muhammad mengatakan hayalah salah, batakbir pulu Adam mengatakan hayalah falah. Ikulah sembayang nan tak bagi dua. Malah na sembayang tak bagi dua, ikimis salah wa ikimis salah. Ikimis salah, dirikanlah salat, wa ifa'alus salah, dan kerjakanlah sembahyang. Dua perintah kedua nan menjadi amal jo ibadah. Amal jatuh ke sifat syariat tunggangan daripada Adam, nurani pada diri, Nur Muhammad sabutannya. Manan ikimis salah, anan dirikan salat, uji Allah pada batin, muji Muhammad pada rohani, nyata Allah pada jasad. Uji Allah pada batin, muji Muhammad pada rohani, nyatalah Adam pada jasad. Kalaulah limbago nan tiga titik tungku tiga sejarah ngau tadi, nyato pada pandangan kita, bapandang diri kepada diri, mencaliak mata kepada dunia. Basifat zahir pencalian Tuhan, basifat rasa pandangan diri. Insya Allah, maka tagaklah nan hak jo batia. Balanjui kita balik kepada sifat bau dua daripada itu. Allah na sifat nak dikabarkan bau dua daripada itu. Bataharuh cara agama, baistinja cara amaliyah. Istinjat cara amaliyah memberasiahkan daripada amal buruk je amal baik. Tapi bataharuh pada diri maka jatuh pada tiga perkara. Dek tiga perkara ada bilang nan tumbuh dalam bau dua. Maka timbullah ilmu nan bacarita. Apa nan bakarajokan di tiga perkara itu. Bakana balik kau juang nurani pada panggilan jasad. Rohani tagak kudarai daripada insan. Dan Rabbani badiri batin sebagai idwi. Maka diberasiahkanlah. Bambi'lah ia bamunajai kepada Allah. Allah nak dimunajain kepada Allah, bapiyuh ayat ko nak nyuruh baraya. Batakan kaji ko nak sampai. Allah nak dipiyuh jatuhlah ayat banamu kalimah. Jatuh ayat bersifat kulimah. Manan ayat bersifat kulimah banamu asa usua nang kepada ayat. Ayat nang pada asa usua daripada kalimah Allah. Manan ayat kulimah Allah dan pek bau dua. Ya marifatur nurullah nur Muhammad. Subhanallah ayan sabitah. Wa subhanallazi ayan karajiyah. Itu dah kudara zahiyah jabatin. Bismillah ya Allah jatuh pandangan kepada nyawa. Bismillah ya Rasulullah jauh patuh pandangan kepada insan. Bismillah ya Nurullah jatuh pandangan kepada nurani dalam jasad. Kalau ayat marifatur nurullah nur Muhammad bermarifah ayat marifat nur. Baanan ayat nur ayat saripati daripada kudarai Muhammad. Itu menjadi ayat dua di uranan mukmin. Sumbayangan madu Tuhan. Disitulah jalih tiga perkara timbul. Barasihlah taharuh.
kepada nurani, rohani dan Rabbani. Setelah tagak 3 perkara, berjalanlah kita menuju sajadah. Allah nan sajadah. As-sajadah ko adalah batih Tuhan. Bagaimana sajadah ko dalam surat ke-32 dalam Al-Quran, di balik as-sajadah ko basuh surat 23. 32-23. Tagaklah orang mukmin di batih Tuhan. Surat ke-23 bernama Al-Mu'minun. Surat 32 bernama As-Sajadah. Arti ni mukasui makna nan timbul dari Tuhan. Tagakkanlah diri nan sabana diri di atas batih Tuhan. Lah habis mengkau batih engkau untuk naik akatih sajadah. Jangan bau nambah kulit baurik badarah tadi. Karena bati ya bagi Tuhan. Maka naik aku darek nanti kau. Bakatolah di situ Adam. Allah nak kecil Adam. La qadratan fil jazatin ala Adam. Sebetulnya ku darek ikunal sabana aku darek aku. Yaitulah akulah Adam. Bakatu Muhammad pada rohani. La qadrata fi ruhani alal Muhammad. Sesungguhnya nanti adalah rohani melainkan diriku Muhammad. Dan bakatulah nyawa pada batin pada nyawa. La ruhi ilallah. Iku bukanlah sebuah ruh, tetapi akulah batin Tuhan tu. Kalau tagak Adam banurani Adam, tagak Muhammad dengan rohaninya, badirikan napas kepada batinnya Allah, tak jadi tubuh nan hak. Ikulah nindak badoso menjak sajadah. Bismillah atin namu surah Al-Ikhlas mauji Tuhan pada diri dilangkahkan kaki salangkah manai sajadah. Disusul dek surat tambahan pada kudarek diri. Al-Ikhlas kudarek Tuhan, An-Nas kudarek diri. Bismillahi Allahu Akbar takana awak sudah dikuasai oleh Tuhan. Nan menguasai diri kolah nak mampu diri kata sajadah. Insya Allah indak kita kata pijak surat Al-Quran. Meskipun as-sajadah ko namu adalah namu sebuah surat daripada Al-Quran. Kalau diri nah hakikat nah nanya sajadah, indak kata injak kita dalam Al-Quran. Indak kata injak Al-Quran. Tapi kalau jasad nak diagak bermakai ruah, indak awak nan dirimbo pun berjasad pakai ruah juga. Ikulah gunanya kita mencari kudarat diri dalam sembahyang. Setelah kita tiba di atas sajadah, takkanlah uji niat jemu kasui. Maduklah mata hati kepada 3 perkara nan dalam jantung dan dalam hati. Anan di ketika 3 perkara di dalam hati, nurani bersifat alam, zat bersifat kudarat, dan batin bersifat uji. 3 kudarat berupa alam, 3 kudarat berupa diri, saling bertatap-tatapan. Basabutkanlah Assalamualaikum dalam bahasa usolli. Salatan, apa salatnya? Setelah kita basabut, dia berkata kesepatah kepada Allah dengan usolli. Bukanlah nawaitu. Usolli bukanlah nawaitu, tapi usolli adalah ucapan kepada asal diri tanpa kita basabut. Maka setelah itu kita berusolli, kita matilah mengambil tangan 2 belah tapak, 2 belah kiri kanan. Atas nama zahir jawatin asma'ul husna. Kita membaca Alhamdulillah tapi batin mencalik. Tingkah laku daripada af'alullah. Berdiri, rukuk, sujud, duduk, selesai. Berarti kita telah menghalalkan gerakan ibadah kita dengan Alhamdulillah yang kita baca sesudah usolli. Setelah itu, para jamaah, baru kita menuju. Anak kita tuju sesudah itu, berpisahlah hak jenam batia dalam satu takbir. Allah nanti baca dalam sahadah ahadah. Allah kecil sahadat, langsunglah engkau menjadi satu. Sahadat menyatulah. Sahadah langsung, ahad menjadi satu. Dibaculah dalam kalam takbir bernama ihram. Ihram itu indak lagi batihnya lagi. Masuklah nurani tagak ibarat menjadi ayan kerajiah pada jasad. Anan dikatakan ayan kerajiah pada jasad, ibarat kita mencaliak sebuah kacau.
Apalah bedonya orang nan di dalam kaco yang di luar kaco. Nan di dalam kaco bernama lah si ujui am dan di luar si ujui mu'ad. Alah bedonya. Beda nan di dalam kaco jadi luar kaco tadi. Nan di dalam kaco hanya maujui nan ado. Ndak ado pakai akar napasu. Ndak ado pakai nafkah zahia di dalam apapun. Murni tanpa ado bantu serupa kita hidup dalam kehidupan. Tidak ada akal jo pikiran. Tidak ada nafasu jo sahwai. Allah nan terjadi di luar kaco itulah jasad nan salamu-lamu tiap hari kita pakai. Allah nan ada di antara jasad di luar jo di dalam itulah kaco bernama diri ayan sabitah nurani pada diri. Itulah rohani pada diri. Ayan sabitah adalah batin pada nyawa. Allah nan batin pada nyawa bantu kaco tu. Indak perlu berupa nur, indak perlu berupa zait. Apa nindak paguna di antara itu? Kalaulah tagak tubuh ayan kerajiah bantu jasad nasamu jawab tapi limbago Tuhan ndak baisi nafkah. Indak baisi nafkah zahir dan batin di dalam dah. Tagak perlulah bekom masuk yang kata kabir diangkat. Anangka kita angkat tabuang la uji manusia dan salamu ko pakaian sehari-hari. Bapindahlah kepada sifat alam makhrib. Tagak di alam makhrib bersifat mati ndak lo ibadayo, tidak ada berguna. Ibarat di kacau tadi hanyalah sebuah bingkai kacau. Ni ndak perlu ada bergunanya di kita sedang berkacau. Bantu itulah Tuhan menceliak jasad. Ni ndak berguna dan ndak dinilai di Allah ledoh. Karena karajiahlah tagak. Dan sabitahlah masuk. Baca mandirikan diri dalam diri, itulah dikatakan. Begitu barangkeknya pada sifat jasad kesehari-hari. Begitu napas naik. Seiring kato nan bakato. Anan kato nan dikatakan dek batin bilah pada batin nyawa tadi. Membawa amanah dari batin bilah di dalam titik yang dituju. Ujui adalah kiblat daripada rohani. Mati kiblat daripada jasmani. Adam mencaliakkan wajah kepada maghrib. Ternyata Muhammad mencaliakkan muka dengan jasadnya Allah. Wajah Allah mencaliak kepada batin. Wajah Adam mencaliak pada kiblat. Tapi sahlah dua perkara. Berjalanlah kodrat Adam kepada kematian. Tinggal ayan kerajiah rupa-rupanya Allah pada diri. Bantu kita di dalam kacau. Serupa itulah adanya diri. Datanglah diri dari dalam diri. Itulah ayan sabitah ayan. Dan dikatakan diri na serupa kacau camin tadi. Barasih masuk ke dalam tubuh ayan karajiah. Seiring dengan angkat takabiah. Napas naik bakatohu. Apalah nan dibawa kato nan diamanahkan dek batin bilah kepada batin nyawa kita. Allahu akulah Allah. Menjawablah nan tujuh sifat di akbariyah tadi. Sama basar kalam hayat kodrat iradat ilmu. Langsung menjawab. Akulah sifatmu atau akbar. Dikata akbar tadi. Duduklah pakaro di antalah di asma al-husna ko tadi. Dua kudarat masuk ke dalam azalinya Allah. Anan dikatakan azalinya Allah sampai bau solinan tadi. Nurani dan rohani dan rabbani yang baru pukurat nur zat dan batin. Itulah yang dikatakan kolbi. Indak seluruh orang yang punya kolbi. Allah masuknya ke situ bekom masuklah pandangan. Uji batin tadi masuklah pandangan batin ke dalam titik tadi. Allah nan titik yang kadi cari itulah bernama uji. Di dalam uji adalah alif tasiri. Disitulah mulai kita berkalam kepada Allah. Maka kita kalamkan kudarai daripada hakikat yang terjadi pada rakaat. Makanya ditagakkan alif lam mim dalam ayat Al-Quran itu. Dicaliak dikatakan alif sebagai alif setelah alif lam pa atau alam batin. Setelah tagak nanti go tadi. Nurani, rohani dan rabbani. Tapi kita pandang dalam Al-Quran alif berpisah dengan lam jum mim. Bakunya berpisah. Ikulah nan menyembah dengan disambah. Alif masuk kepada tersirat wujud daripada batin tadi. Ini ada di dalam titik wujud tadi. Itu yang dikatakan sir daripada alif.
Mana jadi lam jom mim, itulah zat dan nur yang terpisah menjadi kudarai atau Allah yang bersifat zat, aftar namanya. Bersifat aftar lah, bersifat Allah, ahad tapi tiga kudarai nani duit. Berbeda dengan alif yang tinggal di dalam, yaitu wahid tunggal daripada ilah nama-namanya. Mempertemukan dua kudarai Tuhan tadi, aftar pada sifat nyata alif na nampak, kepada menuju kepada sifat ba'dal tunggal, itulah alif na tasirik nan ada di dalam titiak sampai sujud kita tadi. Maka bahasa buiklah ajahiyah kau dengan kalam alif lam mim. Apa nan alif adalah aku, bergeraklah lam dan sujudlahnya. Eko nan dikatakan di aftar Tuhan daripada sifat wujud pada nyata bernama Allah. Allah nanya katakan di situ, aku dizohirkan untuk menyembah. Itulah alif lam mim. Makanya mim itu tunduk. Aku dizohirkan untuk menyembah. Itulah asa muasa alif tagak nan nyatu dalam Al-Quran. Itulah sifat nyatu pada jasad nur kasiyah namanya diri. Baitu kira-kira untuk ansur bansur kita, tulak ansur kita mengaji. Dengan kita faham cerita mukasui kaji tadi. Usuluddin pegangan kaji, pegangan diri. Awaluddin pegangan penyembahan. Dan fitdim adalah adai di dalam adai. Ikulah adab. Bangko daripada itu jamaah sadunya. Mari kita pakuai iman solat kita. Kita dirikan diri hakikat nasabana diri untuk madu'in dan punya diri. Wa fi ampusikum afala tubsirun, carilah aku maka dengan diriku, maka engkau tahu siapalah aku. Hu bilangan kepada dirinya Allah, hi bilangan keakuan Allah pada diri Muhammad, dan ha adalah keakuan Allah pada sifat kudarai Adam. InsyaAllah kalaulah tanggalam nan itu lah tenggelam sifat batin kepada uji dan memunculkan sirna berupa sir, disitulah kita berkalam. Nanti dalam tayangan berikutnya itu akan mengkaji caranya untuk bisa kita berkauliyah di dalam solat, sehingga ayat labua, ayat mauji, ayat sirna menjadi kauliyah sirna menjadi munajai sirna menjadi ma'rifat. Tagak Tuhan mencaliak bahasa si diri menghitung. Tagak Tuhan mempacaliakkan disitulah diri nambah saksi. InsyaAllah kita beraja, batanang kita beraja, maka jalihlah umpuk kaji ko tadi. Kaji daripada tata tertib pada rukun hakikat sembahyang tadi. Mudah-mudahan bermanfaatlah buat kita sadunya. Apalah arti duit kodun sana jamaah kita sadunya. Tak ada arti dan nilai kita dah. Kalau ndak tagak nan sembahyang ko. Kalau kita nan tagak, kalau sembahyang alun tentu tagak. Tapi kalau sembahyang lah tagak, lah pasti kita tagak. InsyaAllah mudah-mudahan hakikat daripada diri tadi bisa menjadi suatu pedoman awal bagi kita untuk melanjutkan pelajaran nanti. Fana'um fillah wal baqa'um fillah. Tetapkanlah diri yang fana dan kekalkanlah di dirimu. Kalau kita mencapai berkapaya kumbuh, jangan lupa singgah di bukit tinggi. Kalau tahu apa itu tubuh, di dalam tubuh insan berdiri, insya-Allah boleh kita mencaliak nan banyak, tapi memandang kepada nan satu. Itulah diri nan sabana diri. Mudah-mudahan berkah dan kita lanjutkan di lain waktu dalam tayangan kaji tuo di dalam channel Buya Pasaman Timur. Barakailah hendaknya ibadah kita kepada Allah. Mari kita tingkatkan derajat sembahyang kita dengan meningkatkan kaji diri dalam solat, kaji solat dalam diri. InsyaAllah. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.